你𠊎个幫助在困難時，真實係忠心个朋友，證明了若雙手無離開過𠊎，當𠊎軟弱孤單無能力。你𠊎个幫助在困感謝主啊！𠊎恁歡喜，阿姊阿叔可能正第一日來个，自家來到這，自家莫客氣，自家莫笑咧，阿門。因為在這裡个，自家都係兄弟姊妹，阿門。恁感謝，還有阿姊阿叔，恁忠心，每隻拜六來拜主个，𠊎兜有个恁歡喜，阿門。𠊎愛看該手擎起來，愛上帝个，惜上帝个，自家講三輪哈利路亞呀！哈利路亞！哈利路亞！哈利路亞！拍手主耶穌！哈利路亞！自家雙手擎起來，sebelum自家開始自家个禱告呀！哈利路亞！𠊎親愛个天父，在耶穌基督名，𠊎兜儕感謝你，因為主个恩典，因為主个恩愛，𠊎兜儕今當晝能夠在這裡位所，曉齊齊來拜主，曉齊齊來喜樂，曉齊齊來榮耀主。感謝你主，𠊎兜儕來擎𠊎兜个手，𠊎兜儕打開𠊎兜个口，𠊎兜來榮耀，𠊎兜來敬拜，𠊎兜來感恩。感謝你主，𠊎兜相信，一時𠊎兜敬拜，一時𠊎兜讚美，上帝个神蹟有發生在這裡个位所，發病个得到好，𠊎相信，薄弱个上帝分新个力量。感謝你主，𠊎交託這个客家聚會，在主耶穌个手中，聖靈來做工。感謝你主耶穌上帝，自家齊齊來講，阿門！拍手分主耶穌。 大家齊齊講，哈利路亞！哈利路亞！大家齊齊來分拍手分自家耶穌上帝。 兄弟姊妹，大大細細行前來，愛記得耶穌大愛，佢心肝，佢會多轉來。孫子啊、細人啊贏。阿們！大家齊拍手分自家耶穌上帝。耶穌若个愛恁大對𠊎兜儕，耶穌上帝來祝福𠊎兜儕个人生。𠊎兜感謝你，上帝祝福𠊎心裡。上帝个話語永遠在𠊎个心裡。大家起來。耶穌若个愛恁大對𠊎兜儕，耶穌來祝福𠊎个人生。𠊎兜感謝你，上帝祝福𠊎心裡。上帝个話語永遠在𠊎个心裡。來，大家弟兄姊妹聽。快樂又歡喜，自家相信耶穌上帝。自家一生，就係讓上帝祝福你。因為上帝聽自家个話語，無有講無可能，愛相信耶穌上帝。快樂又歡喜，快樂又歡喜，自家相信耶穌上帝。阿們。自家一生，就係讓上帝祝福你。因為上帝聽自家个話語，無有講無可能，愛相信耶穌上帝。大家一起來，耶穌上帝愛，耶穌若个愛恁大對𠊎兜儕，耶穌來祝福𠊎兜儕个人生。大家來感謝佢，𠊎兜感謝你，上帝祝福𠊎心裡。上帝个話語永遠在𠊎个心裡。快樂又歡喜，快樂又歡喜。感謝這首歌起來。上帝，阿們。自家一生，就係讓上帝祝福你。因為上帝聽自家个話語，無有講無可能，愛相信耶穌上帝。大家一起聽聽，快樂又歡喜，阿們。自家相信耶穌上帝。自家一生，就係讓上帝祝福你。因為上帝聽自家个話語，無有講無可能，愛相信耶穌上帝。感謝這個上帝，快樂又歡喜，自家相信耶穌上帝。自家一生，永永遠遠上帝祝福你。因為上帝聽自家个話語，無有講無可能，愛相信耶穌上帝。大家一起齊齊來，快樂又歡喜，自家相信耶穌上帝。自家一生，永永遠遠上帝祝福你。因為上帝聽自家个話語。講弟兄姊妹聽，無有講無可能，愛相信耶穌上帝。大家一起，無有講無可能，愛相信耶穌上帝。無有講無可能，愛相信耶穌上帝。哈利路亞！感謝你，上帝，感謝你，你祝福𠊎兜儕个心裡，感謝你，耶穌上帝。感謝你，耶穌上帝，感謝你个恩典，感謝你个愛。弟兄姊妹，𠊎將自家可以慢慢坐轉去。哈利路亞！你同𠊎兜同在。哈利路亞！𠊎儕弟兄姊妹一條心來感恩送分你耶穌上帝。弟兄姊妹，自家來準備自家个心，自家來增加，自家來敬拜自家上帝。因為耶穌上帝有佮你，自家你同在。哈利路亞！自家齊齊講上帝聽。 上帝，𠊎來了，來到這𠊎敬拜你。 𠊎兜相信 ，𠊎兜相信你。 上帝有在這， 上帝有在這。 感謝你，上帝。 上帝，𠊎來了， 來到， 來到這𠊎敬拜你。 𠊎兜相信你 ，𠊎兜相信你。上帝有在這 ，𠊎毋使要來驚。 𠊎毋使要來驚，因為有上帝。𠊎毋使要顧慮，上帝在我心裡。𠊎毋使要擔心，你安慰我心。𠊎一時孤單，你敬拜𠊎。𠊎讚美哈利路亞，𠊎讚美哈利路亞，耶穌啊上帝，你就恁奇妙，在我心中裡。𠊎讚美哈利路亞，𠊎讚美哈利路亞，耶穌啊上帝，你就恁奇妙，在我心中裡。你啊上帝。 感謝你上帝，在你上帝。 上帝，𠊎來了， 來到這， 來到這𠊎敬拜你。 𠊎兜相信你 ，𠊎兜相信你。上帝有在這， 自家來講，𠊎毋使要來驚。 𠊎毋使要來驚，因為有上帝。𠊎毋使要顧慮，上帝在我心裡。𠊎毋使要擔心，你安慰我心。𠊎一時孤單，你敬拜我。 愛唱這句，大家起來。哈利路亞，哈利路亞，哈利路亞！𠊎兜來讚美，𠊎兜來敬拜，𠊎兜來榮耀你，榮耀主耶穌，讚美主耶穌，感謝你上帝，感謝若个恩典，感謝若个愛，哈利路亞，哈利路亞。感謝你耶穌，感謝你聖靈，哈利路亞！感謝若个恩愛，感謝若个恩典，感謝若个同在，哈利路亞！聖靈，聖靈，帶𠊎兜儕去得勝，開路分𠊎兜儕，又祝福𠊎兜儕，分𠊎兜儕力量。哈利路亞！膏抹𠊎兜儕，膏抹𠊎兜儕。哈利路亞！聖殿有愛你。聖靈，聖靈。哈利路亞！𠊎兜儕相信聖靈有佮𠊎兜同在，𠊎兜儕相信主耶穌有佮𠊎兜儕同在，聖靈有膏抹𠊎兜儕，有分𠊎兜儕心中好好來接若个話語，因為𠊎兜來有帶𠊎渴慕个心，𠊎兜恁心照上帝，𠊎兜恁需要上帝个話，透過若僕人傳出，𠊎兜得到若个力量，得到若个精神，因為話語帶𠊎兜儕去獨立，話語帶𠊎兜儕去得勝。哦，𠊎兜儕相信，今當晝一定𠊎兜儕得福氣。聖靈膏抹若个僕人，膏抹僕人客家籍，膏抹攏總若个子女聽若个話今當晝，為了𠊎兜齊齊得若个恩典。𠊎相信上帝有準備最好个福氣分𠊎兜得。在耶穌基督个名，𠊎兜感恩，𠊎兜禱告，自家齊齊來講。 阿門。 哈利路亞！ 哈利路亞！ 哈利路亞！自家講耶穌特別，耶穌全能，拍手分主耶穌。講若隔壁个，今當晝一定得上帝个福氣。吂有坐這時打salam下去。啊，牽下手个，請坐，請坐，請坐。大平安攏總。那，𠊎相信一定，這兄弟姊妹心肝有，噗噗噗，分得麼呢？因為看到這紅紅个恁近了，係啊？係啊？買有新衫褲吂？準備好結吂？你知啊？蠟筆好吂？正到了哈。啊，紅包準備好吂？OK，今當晝自家有這个上帝个僕人，從巴生來自家來拍手接起身，Pak Kris silakan。拍手。 Shalom。 平安。 Pak Pendeta, terima kasih kesempatan diberikan untuk menyampaikan firman. 牧師，感謝你有个機會分𠊎講上帝个話。 Saya dari Sulawesi Selatan, dari Tanah Toraja. 𠊎在新聞搭落，泗水，Sulawesi乜新聞搭落啊？毋係哈，Sulawesi啊，講番人話了，講印尼話了，在Toraja恩儕。 Toraja。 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 係加了，係加好了。加講毋準出馬拼到。 Engkong saya dari China. 啊，𠊎公，哦，udah Hakka ya？ Oma saya dari Toraja. 啊，佢婆，該隻話記得啦，Toraja。 Jadi ada matanya China. 啊，有个目珠，唐人目珠啊，可能係啦。Ya, puji Tuhan, kita akan belajar firman pada malam ini. 感謝主，今當晝自家來學上帝个話語。 Ya, saya beri judul Iman yang Berkemenangan. 𠊎分一个講到這个信心帶自家得勝。 Ya, kita baca Alkitab kita dari Ibrani 11 ayat 6. 自家來讀聖經。 Tetapi tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. 但係無信心，無可能上帝合意自家。 Sebab barang siapa berpaling kepada Allah, 因為到係哪儕來上帝个面前， ia harus percaya bahwa Allah ada. 佢一定應該愛相信有上帝。 Dan bahwa Allah memberi upah kepada orang yang sungguh-sungguh mencari Dia. 上帝分自家一个冠冕得獎，分攏總人真真一條心尋佢个。 Yang setuju katakan amin. 同意儕講阿們。 Siapa yang pernah melihat Tuhan? 係哪儕識看到上帝个？ Ketemu dengan Yesus. 遇到耶穌。 Puji Tuhan. Ya, yang lain ada yang pernah lihat Tuhan? 別儕還有啊，還有識遇到上耶穌个嗎？ Ada yang pernah lihat surga? 係儕識看過天堂个？ Yang mau masuk surga boleh angkat tangan. 愛落天堂个擎手。 Kenapa mau masuk di surga? 但係愛落天堂。 Itulah iman. 該就係講个信心。 Amin. 阿們。 Kita percaya walaupun belum melihat. 自家相信，雖然吂有看到。 Disebut pengharapan. 就係講到个盼望。 Kita menjadi pengikut Yesus, 自家跈耶穌个。 walaupun kita belum pernah berjumpa dengan Yesus. 雖然自家吂識遇到耶穌。 Kita percaya bahwa Dia adalah Juru Selamat kita. 自家相信基督係自家个救主。 Amin. 阿們。 Nah, ketika Tuhan menciptakan langit, bumi, dan segala isinya, 當上帝造這天地佮攏總所有這世間个， Tuhan menciptakan dengan berfirman. 上帝造這都佮佢講出个話語來。 Tuhan berkata, "Jadilah," maka jadilah. 上帝講變成有，就成有了。 Itu disebut iman. 該就係講到信心。 Ketika Anda sakit, 當你壞忒个下， belum jelas apa bisa sembuh atau tidak. 吂清楚係曉好也吂曉好。 Lalu kita berdoa. 然後自家禱告。 Dan kita berkata, "Saya sudah sembuh." 過了自家講，𠊎好了。 Itu iman. 該就係講个信心。 Amin. 阿們。 Kalau Anda sedang mengalami kekurangan, 係講兄弟姊妹試著有少欠， dan Anda percaya bahwa Tuhan bisa mencukupi, 過了自家相信上帝能夠分自家足， itu namanya iman. 該就係講个信心。 Ibrani pasal 11 ayat 1 sampai 3. 希伯來書11，一到三節。 Iman adalah dasar dari segala sesuatu yang kita harapkan. 信心就係對於攏總一切自家希望个。 Dan bukti dari segala sesuatu yang tidak kita lihat. 就係一个證據自家無看到个。 Sebab oleh imanlah telah diberikan kesaksian kepada nenek moyang kita. 因為佢透過信心，就係自家个祖公大傳下个見證。 Karena iman kita percaya. 因為就透過信心自家相信。 Kita mengerti 自家分明。 bahwa alam semesta telah dijadikan oleh firman Allah. 這天地都係透過上帝个話語所生來个。 Sehingga apa yang kita lihat telah terjadi dari apa yang tidak dapat kita lihat. 然後自家看到攏總發生有个，都係從無看到變成有。 Nah, pertanyaannya, dari mana datangnya iman itu? 這个問題就係信心從哪位來？ Ya, Alkitab mencatat begini. 信心哪位來？聖經仰注。 Roma 12, iman timbul dari pendengaran. 這个希伯來書都講，信心都從耳空裡聽來个。 Pendengaran oleh firman Kristus. 聽都係聽基督个話語。 Kapan kita mendengar firman Allah? 幾時自家聽上帝个話語呢？ Selain di gereja, 除了在聖堂裡， pada waktu saudara membaca Alkitab, 然後自家讀聖經个下， membaca dengan bersuara, 讀出有聲來。 Telinga Anda yang mendengar. 自家个耳空聽。 Berapa jaraknya mulut dengan telinga? 幾多遠啊？這个口佮這个耳空啊？ Hanya begini. 正樣樣，也無麼相。 Jadi waktu baca Alkitab bersuara. 啊，jadi當自家讀聖經下，愛出聲。 Supaya telinga kita mendengar. 啊，為了自家个耳空聽得著。 Katakan amin. 阿們。 Iman 信心 akan diuji. 有考試樣。 Yakobus 1, 2 dan 3. 雅各書1、2到3。 Saudara-saudaraku, 兄弟姊妹， anggaplah sebagai suatu kebahagiaan 認為一个快樂。 apabila kamu jatuh ke dalam berbagai-bagai pencobaan. 當自家跌落所有各樣各樣个試探。 Sebab kamu tahu 因為到你知， bahwa ujian terhadap imanmu itu menghasilkan ketekunan. 透過這个信心，你考試个，你信心得到勤，有隻用功在个。 Jadi, iman kita harus diuji. Jadi自家个信心愛有考過。 Supaya iman kita bisa bertumbuh. 為了自家个信心曉增加強。 Apa yang menguji iman kita? 係麼个來考自家个信心呢？ Masalah hidup. 攏總各樣个係生活中个問題。 Tekanan-tekanan. 各樣各樣逼自家个。 Pada waktu saudara percaya Yesus, 當自家相信耶穌， akan banyak orang yang menentang kita. 恁多人反對自家。 Dan menolak kita. 反對自家。 Ya. Sebab kita telah pindah dari kegelapan kepada terang Allah yang ajaib. 因為到个從暗跳過這上帝奇妙个光。 Sehingga iblis tidak senang. 那這个邪靈毋歡喜。 Iblis selalu mencari cara untuk menjatuhkan kita. 這个邪靈尋各樣各樣方式來放自家跌。 Tapi kalau kita bertahan, 但係講自家有隻tahan个信心， maka iman kita semakin kuat. 自家个信心增加強。 Kita makin kuat di dalam Tuhan. 自家增加強在上帝內中。 Semakin kita kuat, kita tidak mau mudah jatuh. 自家越強，自家越毋會跌。 Karena kita berakar, bertumbuh di dalam Tuhan. 因為到自家根，信心个根生穩佮身體在上帝裡面。 Nah, hari ini kita akan belajar tentang iman yang berkemenangan. 那，今日自家來學了講到信心帶自家去得勝。 Yang pertama adalah 第一就係 diselamatkan. 得救。 Diselamatkan artinya ada pertobatan dan pengampunan dosa. 得救意思來講到有个悔改，有个原諒个罪惡个方面。 Pertobatan artinya menyadari bahwa kita manusia berdosa. 這个悔改來講，意思自家想，自家知，自家一人類跌落罪惡个方面。 Mengakui di hadapan Tuhan. 承認在上帝个面前。 Menerima Yesus sebagai Juru Selamat kita. 接受耶穌做自家个救主。 Dosa kita diampuni. 自家个罪得到赦免。 Yang dosanya sudah diampuni boleh lambaikan. 來，自家个罪定赦免。 Tepuk tangan buat Tuhan Yesus. Setelah kita diselamatkan, kita akan berakar dan berbuah. 自家得救然後，自家就會根生穩佮身體在上帝裡面。 Ada sebagian orang hanya sampai di diselamatkan. 恁多人單淨到在該得救个段。 Padahal kita harus berakar dan menghasilkan buah. 實際自家都愛生根生穩个信心在上帝裡面，過了自家打出有子好分人知。 Buah apa yang kita hasilkan? 係麼个子自家會顯出來呢？ Hidup kita berubah. 自家个生活中改變。 Wajah kita tidak bisa berubah. 自家个面毋會改變。 Kecuali ke Korea operasi plastik. Paling去韓國那个科學。 Hidungnya begini. 啊，該鼻孔兩人有上嘴樣。 Sifat kita berubah. 自家个人格性情改變。 Tutur kata kita berubah. 自家个話講出改變。 Yang malas jadi rajin. 懶尸變成勤。 Amin. 阿們。 Yang suka nipu-nipu bertobat. 恁suka騙人，騙人變悔改。 Setelah itu kita menjadi garam dan terang. 然後自家做光佮做鹽。 Ada yang tidak suka garam? 有人毋suka鹽嗎？ Iya. Makanan tanpa garam tak enak lah. 自家食个也係講無鹽个味啊，毋強。 Bilang ke sampingmu, kamu adalah garam dan terang. 講若隔壁个，你都係鹽佮光。 Amin. Kita adalah garam dan terang. 自家都係鹽佮光。 Sehingga orang senang melihat kita. 恁多人suka看自家。 Puji Tuhan. Ya. Setelah itu, yang terakhir, kita bertumbuh ke arah Kristus. 然後个身體在上帝裡面。 Karena tujuan akhir kita adalah menjadi seperti Yesus. 因為最後个自家个生活中、生命中就係佮基督一樣。 Setelah itu kita siap menantikan kedatangan Tuhan yang kedua kali. 然後自家準備正等耶穌來第二遍个。 Ada sebuah lagu. 有一个歌。 Oh Yerusalem, kota mulia, 這時唱啊。 Hatiku rindu ke sana. Yang rindu mau ke Yerusalem, boleh angkat tangan. 有隻開心去耶路撒冷。 Kalau malam ini dipanggil, mau? 今晡暗上帝喊轉愛嗎？ Halo, katanya rindu. Malam ini dipanggil mau? Aduh, tunggu dulu, utang belum lunas. Belum kawin. 啊，吂結婚。 Iya. Jadi ketika kita bertumbuh ke arah Kristus, Jadi个身體在基督裡面， kita akan menjadi pewaris tahta kerajaan Allah. 啊，自家都係基督傳下來个分自家。 Ya. Kitab Roma 8 ayat 37, 39 berkata begini. 羅馬書8:37到39恁樣講到。 Tetapi dalam semuanya itu kita lebih daripada orang-orang yang menang. 但係對於攏總一切，自家都係比得勝个人有過得勝。 Oleh Dia yang telah mengasihi kita. 透過佢惜自家。 Sebab aku yakin bahwa baik maut, 因為到𠊎相信死亡， maupun hidup, 生， baik malaikat-malaikat, 撇在這天使天使， maupun pemerintah-pemerintah, 撇在這个pemerintah， baik yang ada sekarang, 也係有今下个， maupun yang akan datang, 也係然後到來未來个， kuasa-kuasa, 攏總權，一个權个， baik yang di atas, 頂高个， maupun yang di bawah, 底下个， ataupun sesuatu makhluk lain, 撇在別个， tidak akan dapat memisahkan kita dari kasih Allah 各樣各樣个麼个寫都好，毋曉佮自家撇走在上帝耶穌基督个愛對自家。 Yang ada dalam Kristus Yesus Tuhan kita. 有在耶穌基督上帝裡面个。 Bagaimana memiliki iman yang berkemenangan? 仰般人自家曉有得到一个得勝个信心呢？ Kita harus memiliki iman yang bertindak. 自家愛有下手个信心。 Belum melihat tapi percaya. 吂看tapi相信。 Ya. Elia 這个以利亞， diceritakan dalam 1 Raja-Raja 17. 就係講到在這个一列王紀17、13。 Berada di rumah seorang janda pada waktu musim kemarau. 當該下有無落水大天晴，佢有在一个寡婦个屋个。 Elia berkata begini, 這个以利亞恁樣講： Janganlah takut, pulanglah. 毋好驚，轉。 Buatlah seperti yang kau katakan. 你做照𠊎講个。 Tapi buatlah lebih dahulu bagiku sepotong roti bundar daripadanya. 但係先做分𠊎一个圓圓个roti先。 Dan bawalah kepadaku. 帶分𠊎。 Kemudian barulah kau buat bagimu dan bagi anak-anakmu. 然後你正做分你，佮做分若个anak。 Ketika Elia berjumpa dengan janda di Sarfat, 當這个以利亞遇到這个寡婦在沙發个日， pada waktu itu musim kemarau panjang. 當該時大天晴，恁長个大天晴。 Janda itu hanya punya tepung dan minyak untuk buat roti. Setelah mereka makan, mereka mati. 這个寡婦就係有一滴油一滴粉，係講佢做了roti，食了然後佢就過世。 Elia berkata, "Buat dulu untuk saya, baru untuk kamu." 這以利亞講，你先做分𠊎，然後正做分你自家。 Dan janda ini bertindak. 那這个寡婦就開始 行動。Dia ambil tepung, tumpah minyak, dia buat roti untuk Elia. 佢撿到這个粉，撿放倒到油去，佢做落地，做到佢納分這个Elia。 Tempayan jadi kosong, buli-buli kosong. 這个裝粉个罌也空了，這裝油个肚也空。 Artinya tidak ada lagi makanan untuk mereka dengan anaknya. 意思來講，那都佢兩子哀都無好食了。 Tapi karena janda ini bertindak dengan iman, 但係這个寡婦佢个信心行動， maka setelah Elia makan sampai kenyang, 然後這个Elia食飽了， janda ini memasukkan tangannya dalam tempayan yang sudah kosong. 這个寡婦个手揇落這个空个罌个，atau煲缽，atau米啦。 Tapi ternyata ada tepung cukup untuk buat dua roti. 頭先都空空，但係个手摎下落，會變有粉，又好做兩個roti。 Mereka makan berdua. 然後佢兩子哀食。 Besok 韶早。 Ada lagi. 又翻來又有。 Besok ada lagi. 韶早又有。 Besok ada lagi. 韶早又有。 Selama musim kemarau, 當佢兜个大天晴恁久， mereka tidak kekurangan. 佢兜無少欠。 Sebab janda ini memiliki iman yang bertindak. 因為了這寡婦有个行動个信心。 Apa yang saudara butuhkan malam ini? 今當晝兄弟姊妹需要麼个？ Iman tidak cukup diam di tempat. 自家个信心毋係講有信心就恬恬無做麼个。 Iman kita harus melangkah. 自家个信心愛有迈步。 Yang kedua, 第二个， saya sebut iman nekat. 𠊎就講這个nekat，敢个，敢个信心， iman nekat. Nekat个信心，曉聽个知道。 Daniel pasal 3, 16 dan 18. 這个Daniel 3:16佮18節。 Ketika Raja Nebukadnezar membuat sebuah patung yang sangat besar, 當這个王做一个恁大个金廟像， dan semua orang harus menyembah patung itu. 攏總人該得出來拜這个廟像。 Tapi ada tiga orang pemuda dari Israel, 但係有三隻後生人從這以色列來个， Sadrak, Mesak, Abednego. 安到Sadrak、Mesak、Abednego。 Mereka tidak mau menyembah patung itu. 佢兜儕毋會拜這廟像。 Padahal ancamannya adalah mati. 佢个處罰係無拜這廟像都死罪。 Dibakar dalam api yang menyala. 拿來燒灼灼个火燒死。 Tapi mereka berani menolak perintah raja. 但係佢兜三儕敢反對，毋會聽這王个命令。 Karena mereka mengasihi Tuhan Yesus. 因為到這三隻人惜上帝耶穌基督。 Di sekeliling kita ada banyak musuh. 所以自家四周圍恁多自家个敵人。 Tapi kalau Anda percaya kepada Tuhan Yesus, 但係講兄弟姊妹相信耶穌基督， Dia akan menolong engkau. 佢幫助自家。 Tepuk tangan buat Tuhan. 拍手分上帝。 Ketika mereka dilempar masuk dalam api yang menyala, tujuh kali dipanaskan, 當佢三儕定跌落這个火爐肚个，七輪燒比比亞沙个。 Jangankan bajunya, rambut pun tidak dimakan. 吂愛講佢衫褲，佢頭那毛都毋會燒到，因為無毛。 Karena ada empat orang, ada empat orang di dalam api. 因為到有四隻人个肚。 Dan satu adalah malaikat Tuhan yang menolong mereka. 該隻都上帝个天使幫助佢。 Amin. Tuhan pasti menolong orang, sekalipun kita memiliki iman yang nekat. 上帝。當自家有強个信心。當自家有強个信心，上帝一定幫助自家。 Multimedia boleh dibantu ya kayaknya. baterainya short, ya. Iya. Kita ke poin yang terakhir, ya. 這最尾个這段。 Yehezkiel 36 ayat 25 sampai 26 mencatat begini. 耶希斯結36，25佮26。 Aku akan mencurahkan kepadamu air jernih. 𠊎降下清个水分你。 Yang akan mentahirkan kamu dari segala kenajisanmu. 這就曉清淨從若一切垃圾个。 Dan dari semua berhala-berhalamu. 攏總清淨若一切若壞个廟像个。 Aku akan mentahirkan kamu. 𠊎清淨你。 Kamu akan Kuberikan hati yang baru. 你𠊎分你新个心。 Dan roh yang baru di dalam batinmu. 新个靈在若心中个。 Dan Aku akan menjauhkan dari tubuhmu hati yang keras. 𠊎會搣遠開若硬心个，硬心个心。 Dan Kuberikan kepadamu hati yang taat. 𠊎分你新个心。 Amin. 阿們。 Hati yang taat. 順服个心。 Hati yang mengasihi Tuhan. 順服个心，惜上帝个。 Hati yang memiliki iman yang berkemenangan. 這就係新个心。 Alkitab berkata, "Kamu adalah pemenang." 聖經講自家都得勝个人。 Dan lebih dari pemenang. 比得勝又過得勝。 Katakan bersama, "Saya adalah pemenang." 齊齊講，𠊎都係得勝。 Saya adalah pemenang. 𠊎得勝个人。 Dan lebih dari pemenang. 比得勝又過得勝。 Siapa yang mau menang malam ini? 係儕愛得勝个今晡暗？ Menang dari masalah. 得勝從若个問題。 Menang dari penyakit. 得勝從若个病痛。 Menang dari kegagalan. 得勝從若个失敗。 Yang belum punya pasangan hidup, malam ini 吂有對象。 Tuhan akan kirim yang terbaik. 上帝佢派分你最好个。 Amin. 阿們。 Yang masih jomblo boleh angkat tangan. 還無養哥，無養哥，無養媽个。啊？啊，毋會。 Yang sudah pernah tidak usah. 有个毋好了，愛刺痛。 Yang butuh mujizat malam ini. 愛神蹟个，需要神蹟今晡暗。 Wow, puji Tuhan. Wow. Yang butuh mujizat boleh bangkit berdiri. 需要神蹟个可以企䟘來。哇，semua mau。 Engkau yang butuh mujizat. 你需要神蹟个。 Harus memiliki iman. 愛有信心。 Bahwa Yesus pasti menolong engkau malam ini. 耶穌一定幫助自家。 Haleluya. Mari kita pejamkan mata, kita angkat kedua tangan kita. 自家來目珠放合來，自家手擎䟘來。 Haleluya, haleluya. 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 Firman-Mu telah berhenti disampaikan. 若个話語到這為止。 Tapi Roh-Mu terus bekerja malam ini. 但係聖靈永久做。 Engkau datang di tengah-tengah kami, Tuhan. 在𠊎个中央點裡。 Kami terbuka di hadapan-Mu. 𠊎兜顯開分若面前。 Tidak ada yang tersembunyi. 無有𠊎兜囥透透。 Mari datanglah dalam hidup kami. 來𠊎个生活中。 Engkau tahu segala kebutuhan kami, Tuhan. 你知𠊎兜儕需要个，上帝。 Engkau tahu hidup kami. 你知𠊎兜儕个生活。 Seringkali kami mengalami banyak kegagalan. 常常𠊎兜經過恁多失敗。 Penyakit menggerogoti tubuh kami. 病痛來到𠊎兜个身心。 Seringkali kami menghadapi banyak tantangan. 時常𠊎兜對付恁多各樣各樣問題。 Mari tolong kami malam ini, Tuhan. 來tolong𠊎兜儕今下晝都，上帝。 Kami butuh mujizat-Mu. 𠊎兜儕需要若个神蹟。 Kami butuh uluran tangan-Mu. 𠊎需要若奇妙个手中。 Tolong kami malam ini, Tuhan. 幫助𠊎兜儕今晡暗。 Haleluya. Yang mau didoakan boleh maju ke depan. 愛禱告个可以行上來。 Silakan, yang butuh mujizat silakan ke depan. 係，來儕愛神蹟个禱告个可以行上。 Hamba Tuhan, 愛麼个發生來哩，就在𠊎个心中裡。 Angkat kedua tanganmu. 擎若兩隻手擎䟘來。 只要來救佢，因為有上帝。 男子人做手勢，女子人真手勢。嘛，擎好手个目珠眨眼睛，若个心中信心向耶穌基督个去。聽𠊎个禱告。 Tuhan Yesus, Tuhan Yesus, saya buka hati saya. Saya terima Engkau dalam hidup saya. Jadilah Tuhan dan Raja dalam hidupku. Jadikan saya ahli waris kerajaan-Mu. Saya mau memiliki iman yang bertumbuh dalam Engkau. Urapi saya malam ini, Tuhan. Sembuhkan saya yang sakit. Berikan pengharapan buat saya yang putus asa. Kiranya mujizat-Mu terjadi malam ini. Ampuni semua dosa yang saya telah lakukan. Basuh dengan darah-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus. Mari hamba-hamba Tuhan, kita doakan mereka. 在𠊎面前，耶穌上帝，𠊎兜相信，若个話語。感恩，一切个榮耀，𠊎兜送分上帝耶穌基督。𠊎兜感謝主耶穌做了神蹟，分若个攏總子民。拜忒忒儕得到身體健康，身體有弱儕得到強，有問題儕上帝開路了分佢。感謝你主耶穌，若个話語，三公蒙在𠊎兜个心中，𠊎兜得若个福氣，在耶穌基督个名，𠊎兜感恩，𠊎兜禱告，自家齊齊來講，阿們！呀，兄弟姊妹們，可以坐到當中哩。來，儕得上帝个神蹟，擎手！哇，恁多人得上帝醫治。那，𠊎相信在這個落，自家接了這個聖台，自家來贈送分上帝之後，來，自家來入，入了自家齊齊企䟘來，自家共下來禱告一條心了。啊，兄弟姊妹來準備將若个奉獻，自家企䟘來啊。自家企䟘來，這個奉獻佮聖台。啊，親愛天父，感謝你主，若个恩典，若个愛，有在𠊎兜心中。今當𠊎兜儕惜上帝，透過這個奉獻，在耶穌基督个名，𠊎親像个奉獻，做主个工作，在這裡个位所，在耶穌名，𠊎兜感恩，𠊎兜禱告。阿們。兄弟姊妹，自家个聚會都到這為止，今當自家擎䟘雙手來接上帝个恩典。上帝个恩典，佢个愛充滿落分自家。主耶穌惜自家个顯出分自家看，佢死復活，為了自家相信佢儕，自家得到永久个生命。聖靈毋識離開過兄弟姊妹，永永遠遠有佢个同在，帶自家去得勝个路。在耶穌基督个名，自家感恩，自家禱告，自家齊齊來講，阿們！上帝祝福大自家。那，坐轉起身。